Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا». Вайх вац хьуна, боху Делан Элчано, къинхетам беш воцург жимачарах, вайна юкъахь болу жима кегийчарах къинхетам боцург, дог леш воцург, «ويوقر كبيرنا», иштта баккхийчарах, баккхийчаьрца, къена, къанбелла нахаца лерам боцург, гӀиллакх доцург, церан меттиг йовзуш воцург, иза вайх вац хьуна. «ليس منا», элира Делан Элчано, вайх вац бохуш долу дош, Ӏеламнаха боху, иштта дош дуккха хьадисашкахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен маттахь лелийна, вайх вац аьлла. И хӀун бохург ду? И цо деш долу хӀума доккха хилар, ирча хилар, и къа доккха хилар тӀенисса хьуна цо и динчуьра араволу боху маьӀна дац иза. Делахь и цуьнгара болуш болу болх дукха боккха хилар, ирча бу хьуна иза. Цундела хӀора стагана тӀехь, хӀора бусалба стагана тӀехь хӀун ду, шена амар дина долуш долу хӀуманна тӀехь дӀахӀоттар. Шена амар дина долуш долу хӀума тӀехь и дӀахӀоттар, ца хьежар, наха шена дан дезаш долу хӀума шен хьокъехь. ХӀокхахь хӀун аьлла, жимачух хьо къинхетаме хила веза боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дог леш хила веза хьо, иштта кегийчаьрга а боху Делан Элчано, баккхийчеран хьакъ дӀало боху, церан хьакъ хӀун дара, цаьрца лерам бар, цаьрца гӀиллакх хилар, церан меттиг йовзар. ХӀара ислам дино массо а дика хӀуманна тӀенисдо-кх вай. حرص الإسلام, пайданаш хӀокху хьадис чохь вайна хьадолуш долу хӀун пайданаш ду? حرص الإسلام على البر ومراعاة حقوق الناس على اختلاف أعمارهم وأحوالهم. ХӀокху ислам дино массо а дика хӀуманна тӀенисдо-кх, дика хӀума дарехь вай сутара до-кх. Иштта лардина а ду хьуна хӀокху ислам динехь нехан бакъонаш, нехан сий, нехан хьакъ ларъеш а ду хьуна хӀокху дино. على اختلاف أعمارهم, церан хенаш хьаьжжина доцуш, жима валахь, воккха валахь а, церан юкъахь йолуш йолу меттиге хьаьжжина доцуш, нахана юкъахь йолуш йолу, масала, вехаш ву я къе ву, я даржехь ву, даржехь вац аьлла, я вара аьлла а доцуш. Массо а хьелаш хӀокху дино ларйина ду, массо а нехан хьакъ дӀаделла ду. فيعطيه حقه من الرفق واللطف والشفقة. Иштта воккхачо жимачунна, жимачух къинхетаме хила веза иза, цунах дог лозуш хила веза хьуна. Иштта кегийнаша цара дӀадала дезаш долу хьакъ хӀун ду баккхийчеран, иза церан сий дара, церан лерам бара, цаьрца гӀиллакх леладара. إذ خلق أهل الإسلام رحمة الصغير, хӀокху ислам динехь вайна долуш долу гӀиллакхаш, АллахӀа вахьйи дехкина вайна билгалдина долуш долу хӀун ду? رحمة الصغير, къинхетаме хила везаш хилар жимачух, жимачарах. ومعرفة الحق للكبير, иштта воккхачунна меттиг йовзар, цунна лерам бар, цуьнца гӀиллакх леладар, къаьсттина, إذا كان له شرف بعلم, цунна къаьсттина нагахь санна Ӏилма а далахь оцу воккхачу стаге, Ӏилман тӀехь иза ваа валахь, Ӏилманца гӀараваьлла валахь, нахана юкъахь дика хӀуманца, Делах кхерарца вевзаш валахь, къаьсттина цунна лерам а сов болуш а бу хьуна. Цуьнца долу гӀиллакх чӀагӀлуш а ду хьуна. والله أعلم.